La nuit tombe sur le village africain. Les ombres s'épaississent sous le ciel étoilé. Un vent doux murmure à travers les toits de chaume, portant le parfum de contrées lointaines. Des craquements faibles résonnent dans la nuit, suggérant la vie au milieu de l'obscurité. Le feu lointain projette une lueur orangée sur les sombres silhouettes du village. La tranquillité s'installe, tandis que le village embrasse la quiétude de la nuit africaine. Les étoiles scintillent au-dessus, témoins silencieux des histoires qui se déroulent en dessous. Kodjo est assis sur un simple tapis, l'opulence de son environnement contrastant fortement avec son humble siège. L'or scintille, les bijoux brillent et les soies se déversent autour de lui, un témoignage de sa réussite matérielle. Son visage est éclairé par la douce lueur de la bougie, projetant de longues ombres dansantes à travers la pièce. L'expression de Kodjo est d'une arrogance pure et simple, une déclaration silencieuse de son pouvoir. Un sourire en coin se dessine sur ses lèvres, laissant entrevoir des secrets, des complots et des victoires durement acquises. Il observe son domaine, un roi sur son trône de fortune, les yeux brillants d'ambition. De vastes champs verts s'étendent, une vue apparemment sans fin sous le soleil brillant. Kodjo contemple sa terre, une expression fière et satisfaite gravée sur son visage. Le vent fait doucement bruire les récoltes, créant une mer de verdure qui ondule vers l'horizon. L'immensité de la terre se reflète dans les yeux de Kodjo, un témoignage de son héritage et de son dur labeur. Le village se dévoile sous le soleil, un carrefour de la vie quotidienne teinté d'un fond d'inquiétude. Kodjo entre et les villageois réagissent avec un mélange de révérence et d'appréhension. Les yeux suivent Kodjo, reflétant le respect mêlé d'une peur palpable. Une tension tacite plane dans l'air alors que Kodjo traverse le village. Les visages se tournent, révélant une communauté liée par l'admiration et une pointe d'effroi. La présence de Kodjo force l'attention, le respect se battant avec une peur tranquille et omniprésente. Sous la nuit orageuse, la pluie fouette la maison modeste de Kodjo. Un vieil homme, à peine vêtu de haillons, brave la fureur de la tempête. D'une main tremblante, il frappe désespérément à la porte de Kodjo. Chaque coup résonne dans la nuit orageuse. Une demande d'abri. Will Kodjo répondre à l'appel désespéré dans la tempête? Kodjo ouvre la porte d'un coup, une longue ombre s'étendant de façon menaçante dans la pièce. Les yeux plissés, je regarde l'homme âgé avec colère, le mépris gravé sur mon visage. L'air crépite d'animosité tacite, une tempête se prépare dans les limites de la petite pièce. Kodjo crie « Va-t'en, vieux fou, tu vas salir ma natte ». Ces mots pèsent lourd, un défi brutal dans l'atmosphère chargée. Sous un ciel orageux, Kodjo commande, lâchant ses chiens dans la nuit. Leurs aboiements féroces résonnent dans le vent. La foudre illumine la maison, projetant de longues ombres déformées qui dansent à chaque éclair. Les chiens avancent, leurs yeux brillent d'une manière menaçante dans les brèves lueurs de lumière. Un vieil homme se tient debout, défiant, face à Kodjo et à ses chiens. Sa voix perce la tempête. L'eau que vous refusez aujourd'hui sera l'eau pour laquelle vous pleurez demain, prévient le vieil homme, ces mots lourds de prophétie. L'aube se lève sur un village asséché, peignant la terre craquelée de teintes oranges et de désespoir. Le soleil monte, projetant de longues ombres sombres sur le paysage désolé. Des tourbillons de poussière dansent au loin, un balai obsédant de sécheresse et de désolation. Les plantes flétries se dressent comme des témoins silencieux de la chaleur et de la sécheresse implacable. L'air scintille de chaleur, déformant l'horizon en une promesse floue et inaccessible. Un corbeau solitaire tourne en rond au-dessus, son cri étant un écho lugubre dans le vaste vide. Sous un soleil implacable, les champs de Kodjo s'étendent, craquelés et arides, un témoignage de la sécheresse impitoyable. Les tourbillons de poussière dansent sur la terre desséchée, se moquant du désespoir qui s'accroche au paysage désolé. La terre autrefois fertile est désormais une toile de désespoir, sa sève vibrante ayant été aspirée par la sécheresse impitoyable. Le ciel est vaste et indifférent, témoin silencieux de la lente et douloureuse mort des champs de Kodjo.
Chaque motte de terre craquelée murmure un récit d'espoir perdu, alors que la sécheresse resserre son emprise sur les champs ravagés. Dans la demeure de Kodjo, la lumière du soleil filtre, illuminant une réalité crue. Ses richesses diminuent. Les mains de Kodjo, usées et abîmées, tamisent les pièces, un bilan sombre se déroulant devant lui. Chaque pièce fait écho à un rêve fané, un rappel brutal des fortunes qui lui échappent. Ses yeux reflètent le tas en diminution, une tempête de désespoir se préparant en lui. Le coffre, autrefois débordant, révèle désormais son vide, une métaphore de l'espoir fané de Kodjo. Une tension palpable remplit la pièce, alors que Kodjo est confronté à la dure réalité de la diminution de sa richesse. Dans le village, la vie continue. Mais Kodjo se sent isolé, une figure solitaire au milieu de l'agitation. Les yeux s'écartent, les murmures cessent à son passage. Un accord tacite pour ignorer son existence flotte dans l'air. Certains villageois lançaient des regards furtifs, leur visage empreint de pitié, se détournant rapidement. D'autres affichent une froide indifférence, leurs yeux le traversant comme s'il était invisible. Kodjo marche seul, un paria dans sa propre communauté, portant le poids d'un jugement tacite. Au cœur de la nuit, l'humble demeure de Kodjo est plongée dans l'ombre, une requête silencieuse planant dans l'air. Kodjo prépare les offrandes, le visage empreint d'espoir alors qu'il cherche les conseils des ancêtres. Il appelle, sa voix tremblant légèrement dans le silence, un écho désespéré dans l'obscurité. Avec anxiété, Kodjo attend un signe, ses yeux scrutant le moindre signe de reconnaissance. Le silence descend, lourd et absolu. La réponse des ancêtres, un vide troublant. Kodjo s'agenouille devant l'ancien tombeau, la tête inclinée en signe de révérence solennelle, une figure solitaire sur le vaste paysage. Le soleil tape alors que Kodjo murmure sa requête, cherchant du réconfort auprès des esprits de ses ancêtres. Ses mains sont jointes fermement, les jointures blanches, alors qu'il implore le pardon face à la pierre antique. L'air est immobile, lourd du poids de l'histoire et du fardeau du remords de Kodjo. Chaque souffle est une prière, une tentative désespérée de réparer les liens rompus avec ceux qui sont venus avant. Les ancêtres entendront-ils son appel, ou ses supplications résonneront-elles sans réponse dans l'étendue silencieuse? À l'intérieur de la hutte sombre, Kodjo est assis seul, la lueur vacillante de la lampe projetant de longues ombres qui dansent avec son désespoir. Son visage, marqué de profondes lignes de regret, est encadré par les murs bruts de sa demeure solitaire. Le silence de la nuit amplifie le poids de son remords, pesant sur lui avec une intensité suffocante. Ses yeux sont remplis d'une profonde tristesse, reflétant le lourd fardeau qu'il porte dans les limites de son cœur. Chaque souffle semble une lutte, alors qu'il se débat avec les conséquences de ses actes, perdus dans le chagrin. Sous le soleil brûlant, Kodjo, vieux et fatigué, marche dans ses champs arides, ses pas sont lents. Les tourbillons de poussière dansent autour de lui, se moquant de sa solitude. La terre sèche et craquelée murmure des histoires de récoltes perdues et de rêves brisés. Son visage buriné reflète des années de labeur et de difficultés. Une silhouette solitaire se détachant sur un paysage désolé, Kodjo incarne la résilience et le désespoir. Sous le soleil brûlant, Kodjo est assis seul, les épaules affaissées par l'humiliation et le rejet. Il fixe sa nourriture d'un air vide, l'appétit perdu au milieu de la piqûre du mépris. Le village vibrant autour de lui s'estompe, un contraste saisissant avec son désespoir isolant. Chaque bouchée rappelle sa solitude, avalée avec une amère résignation. Sous le vaste ciel étoilé, Kodjo est assis en contemplation silencieuse sous les branches anciennes et tentaculaires de l'arbre sacré. Les feuilles bruissent doucement, chuchotant les secrets des âges passés, tandis que Kodjo réfléchit au chemin sinueux de sa vie. Les ombres dansent autour de lui, projetées par le clair de lune filtrant à travers la canopée, encadrant sa silhouette contre la nuit. Dans la solitude tranquille, Kodjo recherche le réconfort et la clarté, ses pensées résonnant dans le calme du bosquet sacré.
Kodjo somnole sur un tapis usé, ses rêves peignant des souvenirs vifs d'une vie imprégnée d'opulence et de splendeur révolue. Dans son rêve, l'or scintille, les bijoux brillent et les soies fines bruissent, alors que Kodjo revit les échos de sa richesse passée. La dure réalité de son humble environnement s'estompe, tandis que son esprit se complaît dans la riche tapisserie de son ancienne gloire. Chaque rêve est un rappel poignant des fortunes qu'il possédait autrefois, maintenant seulement une illusion fugace dans la nuit. Pendant qu'il dort, le contraste entre le rêve et la réalité intensifie la douleur silencieuse de ce qu'il a perdu. Sous le ciel ensoleillé, une scène de village modeste se déroule. Un jeune garçon, innocent et gentil, tend une offrande. Il offre une simple tasse d'eau, un geste d'humanité pure. Kodjo, las et reconnaissant, rencontre le regard du garçon. Avec une profonde gratitude, Kodjo accepte l'eau offerte. Un échange silencieux en dit long au milieu de la vie quotidienne du village. Sous le soleil, Kodjo s'approche du tombeau ancestral avec une révérence solennelle. Il commence à nettoyer soigneusement la pierre vieillie, ses mouvements étant délibérés et respectueux. La poussière et le temps cèdent à son toucher délicat, révélant les gravures en dessous. Chaque coup de pinceau est un geste d'amour et de souvenir pour ceux qui nous ont précédés. Kodjo marque une pause, son regard s'attardant sur la tombe. Une connexion silencieuse se forme. Le tombeau est purifié. Un témoignage de la dévotion de Kodjo et des liens ancestraux. Sous le soleil brûlant, Kodjo sème des graines, ses mains se mouvant au rythme de l'espoir et du désespoir. Chaque graine est une prière silencieuse pour une récolte qui défie les dures réalités de leur terre. Les vastes champs s'étendent devant lui, une toile de vie potentielle sur fond de ciel infini. Le front de Kodjo se plisse de détermination alors qu'il travaille sans relâche, une silhouette solitaire contre l'horizon. Sous le soleil éclatant, Kodjo se déplace dans le village, une figure serviable au milieu de l'agitation quotidienne. Kodjo aide un aîné, le front plissé de concentration alors qu'il répare un outil cassé. Avec un sourire, Kodjo aide les enfants à porter de l'eau, leur rire résonnant dans le village. La sueur brille sur le visage de Kodjo alors qu'il soulève de lourds paniers, sa force étant évidente à chaque mouvement. Les actes de gentillesse de Kodjo apportent un sentiment d'unité au village. Sa présence est une constante réconfortante. À l'intérieur de la maison de Kodjo la nuit, un sentiment de résignation tranquille remplit l'air. Le doux sourire de Kodjo trahit une profonde acceptation de son destin imminent. Une aura paisible entoure Kodjo, ses yeux reflétant une compréhension sereine. La faible lumière projette de longues ombres, soulignant la solennité du moment alors que Kodjo attend son destin. Sous le soleil, Kodjo se tient droit, son visage buriné gravé des histoires du temps, alors qu'il se prépare à transmettre sa sagesse. Les jeunes villageois se rassemblent autour de Kodjo, leur visage avide et plein d'attente, prêts à absorber les leçons de l'aîné. Kodjo gesticule, ses mouvements lents mais délibérés, soulignant chaque mot alors qu'il partage ses expériences avec les jeunes attentifs. Les visages des jeunes sont illuminés par la compréhension, le poids de la sagesse de Kodjo se posant sur leurs épaules. Sous un ciel africain étoilé, le village dort, bercé par la nuit. Seul le bruissement des feuilles brise le silence, une symphonie du souffle de la nature. La voix du narrateur résonne, un doux murmure de sagesse ancienne. La richesse ne réside pas dans ce que l'on garde, mais dans ce que l'on partage. N'oubliez jamais, on ne sait jamais qui frappe à notre porte.